Quasi carino anime questa CT. No, l'asta intaglia anch'io a casa. Ci alta! Ancora di te due scheri, ci mi giusto. Despli, despli, valora di ago. Le pagate con la notte. E poi la mia di dire, ogni donna sbutteron, ogni donna sbutteron. A uscire in radio. Yes, yes. Bene, mi è appena salita l'asta, tanto del mio corso. Do, oddio, mi parola sopra l'asta e storia e evento e cattivo un prima cronico. Do, mia. Gisitivo i aro, domina di cosa parole per istruire. Cai poste qui cronico. Effettive nella sta e deputa iaro e occasis che ca i fenomeni mi può asavi che ca in ideo e por clarificare se mi estas plene en do estas qui mal facile ti fare pro tio mi parola pri cronico ne pri historio alia appunto che mi vola clarigi estas che vissias che gis nuna estas preta la unua e de qua capitroi, la de quina capitro esas duom preta, tio signifas che la lasta e lezionoi che mi donas sie, mi donas per la carriero, un miei notoi, sed ancora ne estas scribita la concerna parto. Tamen, mi diras al di che tio estas ufficiala promesso, gi esu scribota. Cai mi donos al di tui cium ci est spreta. Mi planas fini, eble ocaso tio besonas iom da tempo ancora, se tamen mi volas concludi la tuto. Mi diris de abaco al Zuckerberg, Zuckerberg estas la fondinto de Facebook, do mi devas alveni al Facebook, cai mi faros tio. Quanca mi ne successe ci tie. Do, mi par completas portino cos'è di posti o aranci posti. Do, vieni. Mi arreni sarà set deca iaro e in più di ogni paroli spri Xerox Park. Nun, in più iaro, iam la silizia valo comenzis crestigi cai en tiu valo estis interessa clubo, nova clubo, kiu nomiĝas hejm fermentigita komputil clubo. Tio estas clubo de studentoj de nove, kaj do ni havas la dua generacio de hakistoj kaj membroj de tiu clubo inter la aliaj estis Bill Gates, kai Steve Jobs. Tio signifas che ni havas rectan ligon inter la unua generazio, la dua generazio de hakistoj. Tamen la tempo estas multe diversaj. La furoraĵo en tiu jaro 1975 estis iu komputilo nomita Altair. La numero estas la seri numero 8800. Tio estis komputilo kiu vi povas konstrui, vi aĉetas nun la partoj de la hardvaro kaj vi devas konstrui ĝin. Kaj tio kostis preskaŭ $400. Ĝuste pro tio la junaj studentoj povas aĉeti. Do, ĉu vi memoras? La unua generazio devis atendi la nova granda komputilo.
computilon de dec, la mini computilo podo po unu, por ec tuci computilon, cer al casi lineraitis nel file. Nun, vi povas havi heimen, can construi la hardware. Tiu esas la plei alta nivelo de malfermitezzo. La plei alta nivelo de malfermitezzo. Cer vi construas cion. De la hardware gis la software, cion. Vi conas cion de via machino. Tio esas uno e la plei varmai periodoi pri la comunichiloi. Homo e cio cetis tion amis la propria machina. Complete. Vere. Cai, cie gi esis construita en io urbeto Albuquerque in Nova Mexico? Cai tio urbeto esas interesse? Cia poste Microsoft un sprechetto, un'unione, la unua entrepreno avi sprechetto Microsoft, microsoftvaro, soft por softvaro, estis fondita de Bill Gates kai Paul Allen, giuste en tiu urbo en Nova Mexico. Kiu estas Bill Gates? Do, William Gates, la tria, effettive. Ciar li estas, li venas de riĉa familio de oleo entreprenistoj de Texas. Do, li estas filo de milionulo. Kaj tio povas klarigi kiel li povas klarigi subite entreprenon. Tio, laŭ mi valoras la penon, li ne estis filo de nenio. Li havis la monon, jam, en la familio, unue. Due li havis bonegan instruadon, cia in tiu iaro li esis ancora studento in Harvardo, uno la plei bonai universitatoi de Usono. Cion li faris? Do, Paul Allen cae Bill Gates scrivis interpretigilo de BASIC. Iam parolis iaro pri BASIC program linguaggio, do BASIC estas basa, cioè, en Esperanto, tio la signifo de la vorto. Cial gi nomigas BASIC? Ciar tio linguaggio celas al proximigi homoen al program linguaggio mi. Tio signifas che gi estas suffice simpla, mal multe da instruoi, ad nivela, Cio significa stare di vela? Distanza della hardware, compare sempre con ZO, esos molto più simpla. Cai pro tio gi havas interpretigilo, cai ne combilo. Tio esos iom nuanza aspecto, mi ne volas tro profundigi in tio ci, se vi memoras, vi havas punto codo, cai machine codo. Tio esas la duobla naturo de la moderna softvaro. Ĉu ne? Softvaro vivas en du naturoj. Kaj ankaŭ, ni povas ankaŭ diri tria efektive, funkcianta kodo. Tio signifas, ke tiu maŝinkodo estas en la amasmemoro, ekzemple por disko, per anche un punto codo, nella mass memoro, chi vi ha il dossiero, vi deve alclati per funzioni, cioè, ne? Dove vi ha l'aria natura, machine codo, e la machine codo che funziona, e la chef memoro, che è nomata RAM. Dopo, tre nature effettive, fin fine, della software. Vi scriva stiel, è un programma in bacio, né? Esempio basic. Por fare tio mi devas au compili, por transformi fondo codo al machine codo mi devas au compili, au interpretigi. La interpretado
mal similas a la compilado en la sekva senso. Compilado signifas la compililo, kiu estas speciala programeto, legas ĉiun alineon, ĉiun linion de la unua ĝis la lasta, kaj poste rimaĉas la tuton kaj produktas la maŝinkodo. La interpretilo eble, non interpretas kiel ne interpretilo. Kiel la ĝusta formo, interpretilo. Do, la interpretilo male prenas unu linion, kiu signifas unu instrukcio, unu ordono, kaj remaĉas kontrolas, kaj poste unu post alio. Tio signifas ke ĝi estas multe pli malrapida kompare kun kompililo. Sed se io okazas, vi tuj scias kie. Ĉar linio de kvar mi ne povas interpreti ĝin. Ah, mi eraris tie. Do tio estas la diferenco. Do vi pagas, vi havas prezon per interpretilo, kio tio signifas malpli efika, malpli rapida, sed vi gajnas pri la facileco. Multfoje tio okazas en informadiko. Vi povas gajni per facileco, sed vi devas malgajni per laŭ la flanko de efiko, ĉar vi malproksimiĝas de la maŝino. Ju pli vi malproksimiĝas de la maŝino, des pli proksimiĝas al la homa pensmaniero, des pli vi perdas en rapidezo. Ĉu ne, Juraj? Yes. Vi spertis tion, ĉu ne? Ankaŭ vi interesas. Do, tio estas ĝenerala laŭ mi un grava punkto. Do, ni revenos al niaj du fondintoj. Do, kiu okazis? Vi tio interpretilo. Ili volas vendi. Kaj ĉu vi memoras, ni jam parolis pri Unixo, ĉu ne? Yes. Kaj do ili donis uzlicenco. Kaj kio estis la uzlicenco de Basic? Komerca. Li starigis entreprenon. Do ili vendis. Ili venis dirante, nia interpretilo de Basic estas pli bona ol alia interpretilo de Basic, estis merkato, estas multe variaj interpretiloj, kaj ili faris bona efektive. Kaj kio okazis la unua kira tago de la historio? Irat ago la unua, ĉar homoj tiutempe tute ne alkutimiĝis al tio. Ĉu ni devas pagi softwaron? Ne, ni kopias kaj donas al amikoj. Sed tio li skribis gravan leteron dirante tio ne plu estas la tempo, li diris Bill Gates. Nun ni devas ĉesi tio. Se ni volas ke informadiko kreskiĝu, ni devas rezigni pri tio konduto. Ni devas gani monon e nire en la concreta mondo, ni ne plu estas studentoi. Do, imago, che ocasis. Do, quelcae pontis cae donis la monon al Bill Gates, sed la plei parto diris, oh, forse in tiso. Ili le respondis dir, temas pre studentoi, cio non. Do, sed, Bill Gates ne estis contenta pre tio. Cio li faris? Li starigis jur atakon, portis en la portumon la produktanto de la hardware de Altea, dirante, asertante, vi produktas la hardware por mia interpretilo, kaj vi ne faris vian eblon por protekti min. Tio estas la angla best effort. Io questo tipo maniero por la legge della usono e kai anglai your tradizioni che i guys no i milan se set except la tio però
sin chi vi saltiere. In tutte. Che riga è smutto da mono e poi screschi la entrepreno. Dopo, io mi posso vedere che la luna Bill Gates è stessa egle firma homo, cioè, in tutte. Tio significa che nel 1907 now la fatturita resto quanto estes de Microsoft $2.4 million. Do iam granda. Se tio estis la granda eraro, ibomo kaj dek tute ignoris tion. Complete ignoris. Tio estis grava afero. Ili estis tri, imagu, ili estis du fonditoj en 1910. So, post kvar jaroj, precipe pri tio afero kun Altea, ili gajnis multe da mono. Kaj do ili iĝas danĝeraj por la aliaj. Se la lia ne constatis. I pomo tutte ne constatis. E la lia fero nova, tio es una nova idea. Starigi entrepreno nur per soft baro. I ne productas arbaron. Microsoft ne productas arbaron. Tio es nova fero. Ne nio antaue faris tio. Tio es una nova idea. Ču vi memoras mi diris, vi havas pare blezoi arbaro con soft baro. Vi povas veni arbaron, donati soft baron, hai la inverso. Do, nina devis alla inverso. Di fine. Tio es la nova periodo. Sobaro igas la vera campo por gaini en informatica mercatica mondo. Ne arvaro, ne blu. Tio estis la fondaggio de Microsoft. Kaj nun mi vidas la fondaĵo de Apple. Ankoraŭ la dua generacio de hakistoj. Tio estas iom pli komplika, ĉar antaŭe ni devas paroli pri Atari. Atari estas alia kompanio usona kaj baldo monda, kiu havis alia ideo. Ni produktas nur vidluda softvaro. Vidludado. La nova art formo de la duona parto de la dudeka jarcento. Laŭ la kultura studoj, vi povas vere diri tion. Vidludado estas nova art formo. Nenio okazis antaŭe. Kaj io ŝanĝiĝas. Unue, generale li povas diri per vidludado, pri vidludado, unue oni copias la modeloi de la filmoi cae de la romanoi. Exemple, mi creas vidludon, kies cef rolulo estas grava homo rolulo de filmo. Sed, iom poste okazis giuste la malo. Cae la malo estis exacte un Tomb Raider. Angelina Jolie estas la rolulino de Sofaro. Antaue estis la vidludo, cae giuste pro la successo de la vidludo, oni starigis filmo. Ricardo, tio estas ŝanĝo. Vidludado, iom post iom, post dec jaroj, pli malpli, tio estas iomete la nascic tempo della moderna vidudado, in la nau de caiaro gi igias vida vidudado, en cae cae rotoi, cae foie oni copias de vidudado, nel inverso. Tio es la cultura studio di vidro. Do, mi reveno sal tio iaro. Cio casis? Tio es tri... la nomo de la fondinto estas tio Bushnell. Bushnell en la sepdeca iaroi, cae es en la sesdeca iaroi, vidi Space War. Space War
estis vidludo pri kosmoŝipoj kiu per lasero detruas aliajn kosmoŝipoj en iu komputilo de Universitato de Utah. Kaj li poste diris: "Do, nun ni havas malgrandan, malkostan arbaron, ni povas starigi merkaton por tio." Kaj ĝuste por tio li starigis tiun entreprenon, kiu kies unua atako al la merkato estis tiu Pong. Pong estas tablo teniso elektronike, kaj vi devas imagi, io igis furoraggio en trinkejoj. Kia ĉar en trinkejoj en la okdeka jaro kaj la je la fino de la sepdeka jaro oni havis frapbilardetojn. Comprenas frato di l'albetoi? Yes. Mi è metà di as flipper, mia lingua di as pinball. No. Tio esis la nella sepdeca. Esis la nova socia ludo. Oni ludas, la lie rigardas, incitas, criticas. Esa socia nova maniero. Cai do, ili inventas la vid ludon in tio maniero. Do, vi havas grandan scatolon, con televidecrano e con joystick. La ludo è scritta simple con la spugna di neontie, la via di neontie, il quadratetto, il quadratetto movigia, il leva scusi per tavolo tenisso, blanca nigra. Se è furo raggio, vero furo raggio. Per ciò mi comprendo, se lo è nor per ludi ludoi? Yes. Passi tempo. Kai oni pagas la per monero, per metala monero, oni pagas la matchoi. Oni pagas tri matchoi por unu monero. Tio estas la maniero. Kai tio estas la gaino de la loka trinkeriestro. Se la gaino de Atari estas vi luas, i ludonas la scatolon. Sed kio okazis? Jes, do efektive, pardonu. Mi iom konfuziĝis. Do, kio estis la jaro de Pong? Sed ili jam estis en 1976, efektive. Pardonu, korektu ĝin. Ĉar Atari spertis problemon, ĉar ili ne donis permeson al aliaj kompanioj starigi vidludojn por ili. Ili kaj produktis la hardwaron kaj la softwaron, sed ili estis tro malgrandaj. Kaj pro tio oni demandis al ili pli da ludoj, sed ili ne havis multaj. Kaj ili ne disigis la du aferojn. Ni produktas la hardwaron kaj ni petas ion percentaggio da mono se vi volas produkti vidludon por nia hardware. Ili ne faris tion. Kaj pro tio ili estis vendita al Warner. Sed, kio okazas? Do, poste, mia opinio, los gaimon. Do, kio okazas nun kun Warner? Ĉu vi konas Warner? Warner estas unu la plej grandaj entreprenoj, kompanioj, korporacioj, mi kredas, en Usono, kiu havas la copyrightoj pri filmoj, romanoj, muziko, do la kultura parto. Kaj se vi starigi vidludo ekzemple pri iu fama rolulo, kaj vi ne havas la copyrighton de la rolulo, li ne povas fari. Sed ili faras. Do, ili diras, do bone, ni produktas filmojn, ni produktas librojn, ni povas ankaŭ produkti vidludojn. Tio estas la ideo, la inversa ideo, starigi en la tuta sistemo. Sed ili ne havas la kapablon tion fari. Do, kio ili faris? Ĉu estas iu alia entrepreno? Oh, tio du Steve, kio ili nominas? Apple, bone.
Apple naskiĝis kiel produktisto de vidludoj. A tu Steve, Steve Jobs, kaj Steve Wozniak. Do la ideo estis de Steve Jobs starigi la entreprenon. Sed kial estis ankaŭ Steve Wozniak? Ĉar Steve Jobs frapis la pordon de iu miljoniĉulo Mark Kula, finno, kiu estis ex-Intel-ano, do homo kiu riĉiĝis per Intel, kaj Jobs diris: do, mi volas 2 milionoj da dolaroj por starigi entreprenon, mi havas bonan ideon, kaj vi povas gajni monon per tio. Kaj Mark Kula diris: bone, mi komprenas, tio estas bona ideo, tamen vi bezonas iu teknikisto. Do, mi konsentas doni al vi iom milionoj da dolaroj, se vi prenas Steve Wozniak de la sama grupo. De la sama grupo de epokuloj, ĉar Wozniak estis ege lerta en konstrui fizike la hardvaroj, ĉar la ideo estis vendi kaj hardvaro kaj softvaro, ne kiel Microsoft nur softvaro. Kio estas grava diferenco? Kio estas la genieco de Bill Gates? Nur softvaro. Ili estis pli tradicia en tiu rilato. Steve Wozniak laboris por Hewlett-Packard, OPPO, ĉu vi memoras? Che ili fondigis la Hewlett kaj Packard fondis la entrepreneur in garaggio. Kaj do, potes diri, ni devas testi miei novai Hewlett kaj Packard, kaj ni fondas in garaggio. Pro tio, Apple estis fondita in garaggio. Pro tio, ligo con Hewlett Packard. Che la unua dungito est kiu Ron Wayne, ingegnero ce Atari. Kaj do, vi vidas de nove? Do, ingegnero ce Atari, alvenas, tie. Do, ci estas preta por tion fari. Kaj kio ili faris? Do, mi devas diri, ke la nova Atari de Warner produktis, havis ideon, produkti ludkonsoloj. La ludkonsoloj estas komputiloj por computavi heime. Tio estas la nova ideo. La malnova Atari venis en trinkejoj. Nova Atari de Warner heime computado. Computavi heime. Tio estas la nova ideo. Mal multe costa computilo, ne programebla, do fermita, ne mal fermita, fermita computilo, vi povas nur meti la cardoi, mi havas un citiu cardoi, ce ne, estis grande cardo, mi metas la cardoi, ca diludas, punto fino. Tio estas la fero. Kie? Alia ideo, vi per cablo, comunicigas la ludkonsolo kun televido. Do, la nova metaforo estas heime komputadi per aŭ traeble tra televido. Tra la televidilo. Ah, skolo la televido. Kiu senso? Kio estas ankaŭ nova? Nova afero. Ĉar antaŭe oni konstruas kaj la clavado kaj la ekrano. Se tio multe kostas, la multe kosta parto de hardvaro estas la ekrano. Kaj do tio homoj de Warner diris: en ĉiu hejmo de Usono estas nun televido. Do ni uzu ĝin. Kaj ĉar homoj volas koloran televidon, ni starigas belkolorajn ludojn, tiel ke ili ankaŭ povas vendi kolorajn televidojn. Ankaŭ tio estas prima, la mondo vere ŝanĝiĝas nun. Jes? Jes, diru. Ĉu Steve Jobs ne havas la ideon uzi la komputilon?
temon por edukado. Ne. Ne? Ne, ne, ne. Mi opinis ca tio esos la fonto de la nomo. Ideo ca oni donas al la instruistoi pomon. Tio estas mito. Ah. Tio ne veras. Poste ili retro verkas la historion. Tio ne veras. Efektive estis granda peno vendi la komputilojn al la lernejoj. Yes, yes, tio okazis poste, ne ankoraŭ ne. Tio estis post la 1984. Una Macintosha. Ni ne havas Macintoshon ankoraŭ. Ni ankoraŭ ne havas Macintosh. Tio estas la unua parto. Mi klarigos al vi, ne estis ideo de Steve Jobs. Estis de alia homo. Sed, atendu momenton pri tio. Do, kion faris ili? Ili vendis el lokaj foiroj la unua komputilo, kiu nomiĝis Apple One, kaj la dua komputilo estas Apple Du, skribite per tia maniero, kun per tiuj interkrampoj. Ŝajnas la latina maniero por skribi, do tio estas Apple Du. En la unua jaro, 1976 kaj 76. En tiu Apple Du Steve Wozniak faris la flexibla disco. Al floppy disk. La flexibla disco estis granda inventaĵo. Ĉar oni vi povas havi amasmemoron kaj kunporti kaj doni al aliaj. Mi povas diri, ke tio estis efektive granda novaĵo. Tiu komputilo Apple II estis malmulte kosta, nur preskaŭ 500 dolaroj. Bon, malmulte, sufiĉe malmulte. Kaj ili volis vendi por du celoj: vidludi, ĉar ili havas tiun heredaĵo de Atari, kaj ankaŭ kunporti la oficejon en la hejmo. Tio estas la lia granda ideo. Oni eĉ aĉeti sakon por porti ĝin sur la dorso. Yes. Yes, exactly, speciala salino. Mi havis. Ĉu vere? Oh, tio, ĉu vi tenas tio? Ne. Bedaŭre, ĝi valoras nun. Estas brokantaĵo. Eble ĝi ankoraŭ estas en mia subtetaĵo. Se ĝi estas en via subtetaĵo, mi povas garantii al vi, ke estas homoj, kiuj ĵus frenezaj por aĉeti de vi. Mi povas peti multe da mono. Yes. Kio speciala tajlorita sako por Apple. Ili faris tion. Yes. Yes. Nekredeble. Sed foto vi mem kaj enmetu en via paĝo. Ĉiuj vi volas vidi vin. Tio estas la unua kalkultabela softvaro, VisiCalc. Kio estas kalkultabela? Estas la avo de Excel, de Microsoft Excel. Tio estas la unua, kaj estis por Apple. Ĉar se vi volas kontiki, konto teni, ekzemple de via malgranda entrepreno, de via familio aŭ io simile. Do, ili vendis Apple II por tio, ankaŭ, ne nur por ludi. Kaj mi povas diri ankaŭ, ke la ludistoj estas du ludistoj, kiuj du ne ludistoj, du softbaristoj specialigitaj al ludoj, Roberta kaj Ken Williams, kiaj poste en la 1980-aj starigos Sierra Entertainment. Softvara entrepreno nur por ludado. Kaj ili laboris en Apple II en tiuj jaroj.
se chiu volas fare nun mia Steve Jobs, li volas starigi pli bona computilo. Kaj do, li iras al Xerox. Kaj sta ekstariĝas en tiu jaro, ĝis 1983, io kun laboro inter Xerox kaj Apple, por porti eksteren la rezulto de tiu computilo alto. Kaj la celo estis ankaŭ iri al la edukado. Sed rigardu la jaron. Kvar jaroj estis tiu rilato ege malfacila por konstrui tiu grandioza computilo kiu nomiĝis Lisa. Oni diras ke tio estis la nomo de la fianĉino de Steve Jobs, povas esti, mi neniu vere scias tion, kial ĝi nomiĝas la Eliza. Laŭ mi ankaŭ estas io alvoko al Eliza, la lia programo kiun pri ni parolas rilate al la Turing imitado Ludo. Ĉu vi memoras tiu programo kiu oni povas kunparoli? Sed ne gravas la nomo. Do la celo estas porti alto alla mercato. Sed antaue, nel 1981, Ivo Mo vecchigias, cae produttas la unua pozzo Ivo Mo, modello, cioè la unua persona computiva. Cae ciui poste devas iomete hasti. Char chi è Ivo Mo alvenas, esas la granda Ivo Mo che alvenas. Cai do, ili esas io mal grande compare. Cai, tio esis presca o fiasco, se por tio fiasco mi alvenas al mil diaro 1984, tio estas grava iaro, tio agia però scendigas, se antaue, mi volas diri por finiti un partum antao 1984 paroli pri la brita voglio anche de Sinclair essa sa di episodio no Sinclair esta Sir Sinclair genie inventisto che li havis grandiosan ideo li sta registrion Spectrum. Latina nomo, fantomo o spectrum, zoo octec, la nomo della computilo, la preso della computilo in mondoi, cent mondoi. Cai, ciù vi zias chi è un grandas, chi è niai epocai, portable computilo. Esas grande nur san chi è la clavaro. Mal pesa, mal granda, eleganta, se vi vidas gin, vi miras, cioè fresca o essa segara la computiva di Paolo, che è la grandezza, sen la ecrano, cioè tiro e poco ogni ne può stare di là, mal dica gli ecrano. Do, de nove la idea por connetti alla computilo, pardon, alla televidilo, san chi è la Atari, se lì, estis lì, ne Steve Jobs, estis li kiu havis la ideon. Ludi, programi, lerni. Do edukado, la edukada celo estas ĉi tie. De nove brita. Kiu kazus al tio? Do, ekestis kelkaj problemoj. Do, ĉu vi scias la zo, kio signifas? Zo estas ilo, ĉar ene estas denove tiu mikroprocesoro, la zo XO-OCTEC de Federico Facci. Denove. Kaj la problemo estis, venis el Francio, la problemo efektive, ĉar en 1986 ocasis tiu blanca hakismo. Do, mi devas klarigi kio ĝi estas. La
machismo povas esti blanca, nigra, au ion en la mezo grisa. Pacisma acto blanca estas acto en kiu vi eniras computilon, alies computilon, sen raite, sed vi faras nenion malbona. Vi exemple scribas ion en la hejmpaĝo. Vi lasas subskribon, mi estas ĉi tie. Do, vi ne estas sekura. Blankaj hakistoj iĝos poste en la 90-aj jaroj la sekurec programistoj. Oni dungas ilin. La plej bona maniero por solvi tiun problemon estas malmulte da homoj kiuj estas tiel matematikecaj kiuj ili povas trapasi la muroj, la softvaraj muroj. Se vi ekzemple estis ion en la 90-aj jaroj, io che successis iri en la servilo de Google, li agis de qui. La tagon poste li ricevis telefon al voco de Larry Page, la fondinto de Google. Vi nun venas ci tie ce li, chia char mi donas al di $1,000,000 ci un iaro, por labore ce mi. Mi preferas tion. To, tio es unu maniero, mi dias cia mi, una studento. Propodo fare tion, ok, shangi via vivon. Eple, se vi avas tion mens maniero, matematicezza. La nigrae esas tio de tuas, la malbone. Do, ili eniras ca ili de tuas cio de la computilo. Exemple, formatas la tur discon, de tuas la datenoi. Tio anca ocasas ca il foie. Do, tio iaro, 1986, es la unua blanca acto, agado, ne, la nua ago, specifa ago, blanca acisma ago, farita per spectrum. Effective per l'alia spectrum, tio signifas extendent tion pli ova, sed tio ne gravas, char jam esas tio iaroi. E kio ili faris? Ili seniris en Super Cray de Francio, kio controlas la atombomboi en Muroroa, la Pacific Oceano. Tio havis grandan bruon en amas comunikiloj. Hakistoj estas danĝeraj. De tie venas la ideo, kiam vi parolas pri hakistoj, ili estas danĝeraj, malbonaj. Ili povas kontroli kaj detrui la tutan mondon kaj starigi la trian mondmiliton. Do, de tiu epizodo en Francio. Sed tio, kio okazas al Sinclair, tio preskaŭ sinkigis la entreprenon. Ĉar iuna homo volas aceti Sinclair computilon, cae la gepato dias, ehi, tio es acia, tio es dangera, mi ne volas vidi vine in prisono. Cia vi per telefono vi ediras alla reto, cia ecestigas reto, non? Ecestigas la reto, effective interreto, ecestigas en 1982, ciam oni volas contactigi al pareto alla lia retoi, pro tio interreto. Estas plurai retoi kiu comunicas unu kun alia, kaj la ĉefa reto estas tio ARPA reto. Ĉu vi memoras ARPA reto? Mi parolis pri tio. Kaj do, rigardu la jaroj. Do, homo en Usono povas per telefone kontakti komputilon en franca komputilo kiu kontrolas la atomo en Muroroa. Usono, pacifa Mongolo, pacifa Oceano, Francio, Europa. Tutte shangio, ciò ne? Cai tio sinchigis Sinclair. Cai anco, tio esas grava, cia giuste venas tio cultura e dio pri la dangero de hakisto. Do, non mi esas grande della opteca iaro, cai ni esas buona momento por pausi, tec minutoi, che poste ni faros la adiantale. Do,
oni alvenas finfine alla jaro 1984, kiam de nove cio ŝanĝiĝas, tio preskaŭ gravas por la moderna parto samkiel 1936. Samtempe sendependaj eventoj okazas la saman jaron. Kelkfoje okazas en historio. Kaj en historio informativo ni jam vidis 1936, nekredebla jaro, alia nekredebla jaro estas tio. Do unue estas la jaro de Orwell. Ĉu vi memoras ni parolis pri fantascienco? Do kaj amaskomunikiloj starigis, ĉu komputiloj estas la granda frato? Es la granda timo de computilo che può controlli la mondo. Do la distopio compare al revo de Vannevar Bush, democratio per computilo. Ciù dictatorezzo per computilo, tio esas una buona parto. Du esas borsa di spalo. Tio borsa di spalo si inchigis multa ai compagnioni, giusto anche la commenza della Iaro, che è sulla fine della incomputata epoca. Donne, l'ulut con l'ulut con solo e. Almeno, gisla Nintendo epoca, donne, può fare dopo, poste, niente parola stroppe tio, se nella tua parte della Hotdeca Iaro, la centro della mondo vinduta è stasia Panuia. Do Nintendo, ne più sono, poste sono copios, se idios Nintendo. Tio è la falo della usona che è Europa, mondo. Cari, infine, avvenis a Pozzoi di Pomò nel 1981, che io porto al vidoso, ne vedo io, e in CTU Iaro cari, per contraustare Dion anche un Macintosh di Apple QS batteria fenomeno cari yes, la quara estas la romano neuromante neuromanto de William Gibson tio esos la romano ciberpunca ni han parole sobre tio tini tio romano oni starigas kiel eroe pero acquisto kio eniras recte en la reto kai per insulo de la reto clopodas savi la monta della dittatura do la idea della tut globa reto venas citie del ciberpunca romano neuromanto de Gibson. Mi hanno detto neuromanto. Neuromanto. Nell'angla neuromancer. Nell'italia neuromante, do neuromanto. Estas non comprensibile strano vorto, nuovo vorto. Yes. Yes, creita dell'autore, neuromanto. Tio significa homo, tio per la neurono iras en la reto. Neuromanto. William Gibson è uno dei confondenti di più avanguardo, ciberpunco. Oh, questo è ciberpunco. Questa è la pinto del ciberpunco. Cioè, lì diri, do, il libro, un nuovo foglio, pritrattas letterature, la reto, la mia reto, la texaggia reto. La reto che io sta in risposta è la naudeca. Se mi ne volas troppo parole per teo, niam parole per teo. Cari, anca, sama iaro, libera software. La proiecto GNU, Fosso fo, che significa verso var fondaggio, questo fondaggio, ho spinto il mancao, fondaggio. Lo ricordo chi ho da, ventoi, ci
ĉu mi ne mi forgesis nenion, ĉar estas tiom da la sama jaro. Mi povas vidi tion. Rigardu. Unu, du, tri, kvar, kaj kvin, tute sendependaj. Tute sendependaj. Do, ni jam parolis pri orbe. Ni jam parolis tion pri la la enkomputada epoko, mi nun volas aldoni ion pri Commodore. Commodore estes entrepreno Canada fondita de iu iudo kiu fugis de la mine sia libre e de Auschwitz. Io uno de la survivente de Auschwitz. Eble, sed uno de la kiu ege suferis dum la nazia epoko kaj starigis entrepreno en Canada pri tiaj maŝinoj en la 20-aj kaj poste li turnis al komputiloj. Eĉ li frapis la pordon de Steve Jobs en la sepdeka jaro por aĉeti Apple. Kaj Steve Jobs diris tiun granda ciferon kaj li diris do ne dankon. Sed tio estis granda eraro efektive. Kaj Commodore havis iun gloran momenton en la fruaj kaj okdekaj jaroj, kaj la modelo 64, pri kiuj ĉiuj el li agis, estis la plej vendita hardvaro en la tuta mondo, pli ol 1 miliono da ekzempleroj. Kaj tiu rekordo neniu gajnos. Kial? Ĉar hodiaŭ hardvaroj ŝanĝiĝas tiel rapide. Eĉ iPad ni ne havas 1 miliono da samtipaj ekzempleroj. Do tio estas rekordo. La plej vendita komputilo en la mondo estas Commodore 64. Do, tio estas la tuto pri tiu epoko. Bedaŭre mi ne povas paroli pri Nintendo, sed ne gravas. Do, mi nur volas diri, tio ke konas Mario, Super Mario, Luigi, tio simile. Eble jes, Endre. Do, tio japana, mi povas nur paroli pri tio, sed konsidero ke tio estas poste. Rigardo, ne estas recta. Ili restarigis tiun ideon por havi ludkonsoloj ĉe hejmo, sed ili havas grandiozan ideon. Kiu ideo? Antaŭe ni produktis nur vidludoj por la antaŭe vidkompanio. Poste ili konstruis ankaŭ la hardvaron, sed ili havis du ideon. Unue havi Bosch vidludo komportebla. Ekzemple Game Boy. Kaj tio estas la unua ideo kiu portos al poŝtelefono. Kaj efektive, ekzemple iPhone estas ankaŭ poŝludilo. Miaj gefiloj ludas per tio. Do tio unua ideo estas la poŝludilo. Tio estas unu grava ideo. La dua grava ideo estas starigi kulturon. Mi povas tuj rekoni la Nintendo stilo. Kiel diri, kolora, iom naiva, samkiel Hello Kitty, kiu estas japana denove, animea, manga, tiu kulturo de mangao, animeoj. Tio estas la japana kulturo, la nova japana kulturo. Kaj ili starigas rolludantoj, ekzemple tiu Mario, kiu estas itala. Che bastieri. No, itara laboristo, tuba laboristo, che lavora per tubo e con acqua tubo, che è lì nascito in tiu jaro, che ancora non è dirà studo, una sama rolludanto. Do tio estas grava ideo nova. Starigi serio da vidludo e con la sama rolludanto. Do mi povas diri al mia filo che ho già scritto. Mi jam ludis per Mario, ciu vere. Tio estas grava lingua inter la generazio da vidludantoi.
starigas nova culturo. Essa nova culturo della homa historia effettiva. Kai vividu, Mario esistì il mal buone designita in l'octecai, ciuvere, che nun, che ogni anca nella intrigo della vidudo e estas aludoi alla antaue ludoi. Ci vi comprena? Aludoi alla ludoi, eble. Mi ne volas por oculumo. Chio? Oculumo, yes. Ci vi comprena schio mi diras. Chio esas nova afero? Chio esas nova afero inventita della Japan? De Nintendo. E io havis tiun ideo. Antaue. To, chio esas la tuto pro tio. Mi alvenas anche tio mi ha parolis. Prezi per punca. Ciò ni parole sulla libera sovvaro? Io ho ne multe, ciò ne? Ne multe, do, non vuole parole per Dio, ok, per Dio. Non posso anche parole di nuove per libera sovvaro, che i posti ne abbiano solamente un po' ciò. Sed... yes! Non posso più fare, ne gravas la orgo più case. Do, la fondita di Dark Sparrow è stato Richard Stallman, oh, che si lavora, lo può essere. Se mi vuole memoras, Martin Audis Stallman, ci vero? Che mi ecce parole persone con lui, mi ha ecce foto con lui. Nel 2007, c'è di Estis la invita prelegando in conferenza pri etico, di formata etico, che mi anche ho chiesto per mia prelego, che mi io mi discutis, che vero mi discutis con lui. Ciar mi starigis la kernan demando. Chia maniere mi povas iri per libera sovvaro alla fine ai usantoi, usantoi chi un ne volas compreni la funziadon, la blanca scatola, aliro, nur nigra scatola. Ciar tio esas la grava problema di libera sovvaro. Vi estas libera, ci estas libera, chi ci signifas? Liberezzo nul, estas la liberezzo pri funziado. Vi raitas funziigi vian sofarum cie cae aina cele. Cae vi dir, ciò non dir, ciò tio ne estas normala? Ne? Se vi loggias in Irano, exemple, multae usonae sovvaroi vine raitas funcii. Li diras, cie cae aina cel? Cae ancao, se vi vol, exemple, ciu vi iu el vi iam legis tiun contracton antau la instalo de sovvaro? Neniu legis, ciu ne? Yes, sed ciu vi di, iam vi diras, I accept, mi acceptas. Tiu signifas che vi subscribas contracton. Exemple, ciam vi instalas Windows-o, estas contracto che vi neniam usos tion por terrorismai aferoi, lau la Patriot Act de Usono. Do, vi diras, oh, mi ne estas terroristo, mi tion ne... Do, bone, sed estas grava limo, effettive, cia ciu decidas cio estas terrorisma agato? Exemple, se io venas in via computilo che usas via Windows-o por io aferoi, estas via culpo. Anca, cer vine protectis via computilo. Liberezzo ze nul. Liberezzo nul. Io mine volas neec audi, diras Richard Stallman. Richard Stallman laboris en Moito, en la sepdecai. Estas la lasta unua generaziano de... la hackistoi, l'asta unua della unua generazione. Post la disfalo di Unixo in dialectoi, ciò mi memoras, ni diras, ni devas refari tio. Fatte, gnu signifas, gnu, tio estas tio besto, ciò mi conas tio bestos gnu, ne estas Unixo, ne Unixo. Giuste li volas restarigi la tutta operazione sistemon, con diversan proprieteman licenzo. Nur por la licenzo li farà stio. Liberezzo 1. Modifi. Modifado.
rajtas modifi softwaron laŭ plaĉe. Kion ĝi signifas? Kiamaniere oni povas modifi softwaron? Ĉu iu havas respondon? Implice, kion ĝi signifas? Kiom da naturoj havas softwaron? Havas diversaj naturoj. Ni diris tri antaŭ, ĉu ne? Ĉu vi memoras kiuj? Machine code. Yes. Supre kaj supre. Yes, supre estas funkciado. Funkciado. Kaj supre estas programming fonto kodo. Fonto kodo. Fonto kodo. Bone. Bone. Por modifi kion vi devas fari? Vi devas havi la eblecon modifi kion? Ĉu machine kodo aŭ fonto kodo? La fonto kodo. Fonto kodo. Tio signifas ke vi havas malfermitecon. Mal fermita fonto kodo. Noto che Dio è implice. Non è stata recta liberezza. È stata implicita liberezza. Vine raitas nur doni la machine coda. Grazie. Vi diras anche un doni Dio. Cai Dio effettive è stata liberezza tu. Vi doni kai fonto kai machine code codon poi mi fatti sconi ambao sam tempe ne di sighe chi un faras Microsoft venda a salvi la machine coda ne venda sta fonto codo mi ne ha la fonto codo ne vintoso esempio au de Word. Mi ne povas tuŝi ĝin, mi povas pur funkcii. Tio signifas, mi tenas la potencon, mi estas sub mia rego. Li diras, ne, homoj volas esti liberaj, havi la potencon, demokratio, tio estas la ideo. Kaj tri, la tria grada libereco, vi povas vidi, ke tio estas crescica e liberezzo. Stupo 0, stupo 1, stupo 2, stupo 3. Ci ampli libere. Uno è costruito sulla lia. Yes. Disdoni pubbliche. Libonigoi. Jes grava punto. Ĉar imagu mi prenas software. Mi trovas eraron, ĉu mi rajtas ŝlosi la plibonigitan kaj vendi nur la maŝinkodon ekzemple? Ne, tio estas kio okazas al Unikso. Unikso estas dividita en dialektoj. Por eviti tion li starigas librecon. Vi devas disdoni publike la plibonigojn. Se vi modifas, vi devas disdoni. Estas temas pri comunuma cresco. Ne individua, grupa nivelo. Kaj tio oni parolas pri virusa efekto. Kial? Ĉar la problemo estas kiam vi uzas kune libera softwaro kun komerca softwaro aŭ malfermita softwaro. Fermita kaj malfermita same. Do, se vi kombinas softwaron GNU softwaron plus ne GNU, la rezulto por la licenco devas esti GNU laŭ leĝe. Kaj la fondaĵo, la libersoftvara fondaĵo protektas tion. Kelkfoje kelkaj entreprenoj, ekzemple Dell, ekzemple Microsoft, volis diri: do, bone, tio estas bona, tio libera softwaro, ni enŝlosas en granda skatolo kaj nenio tio vidas. Sed hakistoj, blankaj hakistoj trovas kaj instaligas, ni portas vin al la kortumo. Kaj vi, ĉu vi memoras, kio okazis al Altair per tiu kortumado de Microsoft? Ne, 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 no, bone, ni rezignas pri tiu softwaro.
c'è la fina idea de tio revoluzisto, cioè di vera estas revoluzisto, estas detrui la commerza software, li volas detrui. Di dire, ni devas che il virus infecti la software, un tier che ogni ne plus gainas monon per software. Cai la risponde estas, chia maniere ni pos gaini monon? Cai la rispondo de stanam estas, tio ne estas problema. Cioè, vi productas la software, vi estas la play lerta per tio software. Tio signifas, vi donas la software. Ciu vi ne havas monon? Lerno, tio estas la manlibro. Prezza il pagio e lerno. Vi pagos per via tempo. Ciu vi estas entrepreno che vi dirà, ne mi devas proxim semaine funsigi la tuton, pago min, mi pratigos por fi. Mi estas la play lerta. Tio estas la du manieroi por enigi mercatike la libera software. Ciu tio funccias? Yes, kai ne. Kel foi yes, kel foi ne. Mi devas dire. Se, tio estas la ideo de Stano. Giuste, in ciu jaro, 1984. Kai tio havas ancao gravan resulton poste, char ciù mi fa fuori di tion. Poste. Mila fenale uno almeno Linuxo più venas de Linux Torvalds finna di una studento preinformatico che io in sesmo nato e della longa vintro de Finlando scribas de la unua linio gis la lasta linio la kerno de la operazione sistema de Gnu. Chiu stanno ne successis fari, li esis ege lerta, dude unu di Araja, cae nomis gi Linux, cae tio esas samkiel Unixo. Tore, paris la tuto. Cae li donis tion en libera software licenso. E tio changigis ilum la mondo, effettivo. Cia, tio libera software, tio operaziuma sistema, o tio es una nuova operaziuma sistema, igis la kerna por la serviro de interreto. Sed, por clarivi tio, mi devas iom attendere. Cioè, un uomo mi deve parlare per il Macintosh e per il che ho caso. Se vi vidas la linea, chi è la Linux Torvalds è la batteria generazione che ha chiesto. Se mi vedo ancora, vedi chi ho caso la tua. No, non mi vedo la tua. Ebbe a mia flanche. Do, mi diris 1981 pozzo tipo mo la nuova persona computilo, nuova metaforo computilo per persona. Chi è questa metaforo nuova? Persona computilo. Temas pri nova difiniga metaforo. 30.000 exempleroi en la unua tago. Tio vere signifas che ciui attendis tion. Do, estis basita sur Intel
processoroi, havis kiel softwaro Microsoft Basic, kai havas teksto pri laborilo. Pascal compilino e anche un vitudo che non mi già spave in duro che ho vitudo estas storie grava c'è estas la unua tut texta vitudo vi legas pezzon de romano cae vi devas electi cion fari cae lau vi electo la romano shangigas exemple, vi estas en caverno vi vidas du cordoi unu dextre cae unu mal dextre se vi diras iru dextre vi sequas in voio se vi diras iru mal dextre alia voio ciu vi comprenas tio eble, eble yes, eble ne tio esas iom specifa parto tio vi dudoi havas grandan rolon en la sepdekaj kaj fruaj okdekaj jaroj. Poste, kiam la trafiko iĝis pli alloga, nur hobiistoj, eta grupo ankoraŭ kreas vidludojn. Ekzemple mi, sed ne gravas. Mi estas preskaŭ 100 homoj en la tuta mondo kiu faras tion. Estas ankaŭ specialaj programlingvaĵoj pri tio, se iu interesiĝas, estas tiu informservo. Per tanto. È stato un programma in bajo per creare specifiche tio in avventure. Questa strange charvi kai scrivas programma kai scrivas novero. Kai lo vi tio esse interesse. Charvi deva rezoni exter la libro en hipertexta maniera. Se anche o pri la romano pri l'intrigo, lo esse interesse. Fakte mi devas fare plura in romano. Fakte plura in romano, esatto. Del braccio giusto chi vi fa te io può bastare reti di uniti yes yes dipende da mia mappa dipende da via fantasia dipende da mia ferro e anche ho imago se vi hava sentia dorso sa con la scusilon che vi rincontra la porta mi può smantelli se vi ne havas vi deve cambiare la pistolina do vi deve anche ho si chio hava sta rollando in che questa formula di ludo è interessa a vi. Esempio, è molto in esperanto, che è il primo par. E G è più nel testo, né grafico, né un testo. Yes. Yes, ogni post anche un nun andoni bildon, esempio, se vi a mi vivisti un belan, è un museo. Questa è più avventura in museo, che dove vidas la bildo e della pentraggio di un museo che vi devas diveni della bildo e chi ha un film fare io essa sia un diversa se non in un tempo vi può fare chi una ferma se la originale è essa sia un testa vi devas più immagini e chi gli dice sempre un po' yes, se vi google un inform set of cards o interactive fiction che riguardo if se dell'angla interactive fiction active yes interaga fizione è in esperanto if se vi povas trovi che okay, non esas libera il software vi povas desciuti vidi la foto vi povas changi se vi scribas a vi sendisto e come helpas a vi esas anche o tri o quara in esperanto ecce multa è la Francia, post la Angola, relativa è molta, prima sprieta comunque. So, io ho questo specialaggio, se vi vola, mi fa una parola che vi poste. Se vi vola, se la vita è di Tio Fulipo, di Tio Movado, letteratura avanguarda Movado, pri
experimenta literatura è la sesteca e Georges Perec, Raymond Quignon, la stile exerzo e tio maniero pensi literatura in chiel tutto. Estas la idoi, se ricordas. Ciù vi conoscete montio literatura? Yes, yes. Estas stile exerzo e tre bona teatro de esperantisto. Yes, yes, estas buona traducata parte. Hello, yes, tortio esis professor in gomo, cae tui, 1982 interreto, rigardo, la fundigio estas por tio por nur, per tio i tu protocoloi, tozzo poca in ipo, interreta protocolo cae transfer con tutti la protocollo se mi buone memoras ci buone yes. Danco Bruno che poi mi ne memoras la signifon dell'acronimo e sa stiendo un te cai la documento rofo so questa ufficiale documento di interreto esta sta numero 677 in questo documento avverrà un'ua foglia in mondo lavorto interreto che ti starica la protocollo per comunichi la reto in uno un l'altro. 1982. No, ti ho resti su un ferro. Che non mi vidas manito ciò. Tocchio casa del 1984. Jobs è sta sferure nervosa. Corpo suoi momo. Terrore nervosa. Cai Lisa ne liras, Lisa ne liras, Lisa ne liras. Cai chiam gi liras en 1983? Gi estas di terrore mar rapida. Ma computino estas vege pova, se la alvaro ne sutenas la ideo. Cai gio ci es presca une usebla. Cai chiam li faras? Li serchas managisto por entrepreno. Li diras, ni devas filiri della amatora periodo. Mi volas seriosa managisto. Cae alvenas managisto. Estis io Don Eldridge de Ibomo, che estis contactita, cae bedaurinde por Apple, li estis bedaurinde, char li estis ege lerta como, de Ibomo, li conas la computira mondo, cae bedaurinde por Apple, venis tiu John Scalley, tiu estis managisto de Pepsi Colau. Ma un po' di Pepsi Colau, chi lo conosce con questo? Nemio. Ti ho messo la grava e raro. Ciao. Chi ha ili in 1984? Doli, vedeva vi avis problema con Xerox. La problema con Xerox è che vi ne bone laborigis ili. Credo li starigis alian proiecton parallele a Lisa che è il progetto di Macintosh. Do, è lì che vuole Macintosh. Ne Steve Jobs, è sta fama fotaggio nella già rappresentato alla compagnia della Novajoy. Steve Jobs ha Lisa, John Scully ha Macintosh. Stranga ferro. Du concurrenza e computilio e della sama compagnia. Tio significa che egli ti boccia su un con la lia. John Scully e Steve Jobs. Cari, per fare Macintosh, chi un farà John Scully che è magisto? Lungas Alan Kay. La Kay ma con le altro. Gli dirà, vi vite besonas la tutta Xerox Park. Omaro. Vi nur besonas Alan Kay. Che Alan Kay de Sedmis Macintosh. Che Alan Kay ne metti sta idea educato. Nesti Jobs. Poste il revertis la historia per dire che Nesti Jobs è la grande santa homo che fa questa idea. Ne! Tutte ne! Estis Alan Kay. Mi vola stare la però. Do, bene. Tio estis la... No, fatte, pro tio, de nove,
unu butona muso. Alta ekrano, ĉu ne? Ĉu vi memoras? Verticale ekrano la Macintoŝo, ne horizontala. Verticale ekrano. Kaj kio alia? Rapideco. Rapideco. Grafika interfaco. Grafika uzula interfaco. GUI. Grafika uzula interfaco. Kai Kionalia rideto. Chi è sgravega? La nuova definita metaforo è sta scomputiloi sia amicoi. Ciò vi memoras di un tio rideto de Macintosh. Questa è io icono. Yeah. Io le dico a Salvicchi a me, ma è sciolta sulla computina. Io smetti un me, mi è stato ieri a servo. Ti è stato tutto fredda dei pomo. Tutto fredda. Ti è stata la grande idea. Ok, la poi deve scale e spray anche. E Alan Kay, fin fine, avis. La Ebron ti non fare, che sta lì di mercati che alto. Oh, ma in toscia è svera la idea di alto. Né Lisa né idea effettive di Steve Jobs. Tio resta uno e la propaganda è seguita da Apple. Memoro che Alan Kay lavori Sky in Xerox Sparca e Natari, anche o, samtempe. Kai in tio iaro. La grande idea è di avere reclamo, fame grande reclamo, prima in toscio, c'è il Super Bowl. Super Bowl è la play vedita, televidite, televida, evento tra la tutta Cussono. Tema spri ma, grava maccio del football. E ciui suonano i rigarda stio che nella mezzo è stato reclamo tio reclamo è stato la play costa reclamo reclamato momento della tutta iaro e insomma che è forte c'è di stio momento che sta registro reclamo che la registro è stato Ridley Scott ci vi conosci un uomo? Fanno ne solo in solo Ridley Scott, Platoon, Blade Runner, molti film di Faris, che ancora Faris, Ridley Scott. Kai, no, suffice grava doletta che mi ha visto un video, mi vida di un avverino che io ginnasticas, curas, un martello in la mano e un grande ciambro. E più grande ciambro è spiroi, grisa e caritristai, chi riguarda televiton, un grande visaggio della grande fratto. Che ogni posa reconi del tuo ecrano la idea che tuo grande fratto è stato ibomo. Memoro la iaro di Orwell. Ci alvenas curas ne mio attentigas a ci, alvenas cari, rompas la ecrano di ibomo. Che vidos Apple computer. Think different, penso diverse. Ci vediamo ora, think, questo è il slogan dei Gomò, della fondinto, che gli dirà, do, estas ni, non chi regas la mondo. Think different, penso diverse. Tu hai il recto attacco ai Gomò. Tu hai stato utili, che ne si chi non fare, tu hai Steve Jobs. John Scali è il lerta managisto, ti ho rilato, ti sto, mi attacca si Gomò recte. Clare, sem probleme, pam. Mi dirà, mi è stata play forte. Kai, questa grande changio, a me di toscio, per questo, la grande changio di me di toscio è questa fermitezza. Antaue, vi bovas malfermi Apple computiloi, sem probleme,
Arvaro kaj surfado. Makintoŝo estas la perfido de la hakismo, ĉar estas tute fermita. Imagu, se vi volas malfermi la arbaron, vi devas aĉeti specialan ilon, kiu nomiĝas McKnight. Temas pri tranĉilo aparte construita por malfermi la arbaron. Alikaze vi ne povas malfermi. Ne, kaj eĉ oni ne povas eĉ imagi la fontokodon. Mi ne povas malfermi fontokodon en Macintosh. Mi povas per tiu jaro. Do, estas granda ŝanĝo. Kaj pro tio Steve Jobs kaj Steve Wozniak forlasas la entreprenon la jaron poste, 1985. Do, Macintosh iras sen ili por multaj jaroj. Sed kio okazas poste? Do, Bonsoi Momo havis tio Microsoft Basic Engine. Kaj ili estis tute, ili ne komprenis la valoron de operacioma sistemo. Kaj pro tio ili aĉetis de Microsoft la Microsoft DOS. Tio DOS estas display, pardon, ekrana. Kaj efektive estas povra versio de Unixo, malpotenca, eble malbona, DOS. Kaj en la jaron poste la eliro de Macintosh, 1985, eliras Windowso. Speco de klono de la fenestroj. La nura avantaggio de tio rilate al Macintosh estas la koloroj. Macintosh tiuepoke estis griza blanka. Tio havas kvar koloroj. Wow, kvar koloroj. Tio estas la granda avantaĝo. Do ili povas fieri havi la koloron. Kaj Macintosh estis senkolora. Kaj la granda ideo de Microsoft estas versiado. Tiu ideo infektis la tutan informatikan mondon. Vi aĉetas modelo 1.0 kaj poste iĝas nova hardvaro. Ho, la softvaro ne plu funkcias. Bedaŭre, vi devas reaĉeti 2.0. Kaj poste 3.0 kaj vi ĉiam revendas la saman aferon kun iom plibonigon, ĉar efektive tute ne necesas. Tio estas frenezaĝo. Kaj tio estas la kialo por via malfacilaĵo, kun kiu vi rakontis. Tio estas ŝuldas, vi devas ŝuldi al Microsoft tiu ideo. Poste Apple kopiis ankaŭ. La ideo estas ege simpla. Mi havas tekston pri laboreto. Mi uzas tion por skribi leteron, ekzemple, aŭ raporton. Sed mi devas havi novan komputilon, ĉar ĝi ne kongruas kun la hardvaro, kun la printilo. Do, bone. Mi volas reverki la saman leteron. Ne, vi ne rajtas, vi devas reaĉeti novan tekston pri laboreto por skribi la saman leteron. Ĉu laŭ vi tio estas freneza aŭ logika? Freneza, ne? Pro tio la libera softvara movado. Tion! Richard Stallman diris, tio estus kio okazos. Mi ne volas tion. Uzantoj estas sen povo. Kaj mi volas redoni la povon al ili. Kaj pro tio nun, ekzemple, estas Open Office. Estas malferma. Je via sano. Malferma. Malferma versio konkurenca al Microsoft. Se konkurenca sen paga. Kaj do mia konsilo estas, se vi povas, uzu ĉiam malfermita softvaro. Softvaro pri kiu vi povas, rajtas tuŝi, modifi la kodon.
Vinem neniam faros tion, sed io faros. Kaj tio estas bona. Ĉar la postaj versioj restos kongrueblaj kun la antaŭaj, ĉar neniu gajnas monon por tio. Vi nun povas fari tion. Kaj eĉ en Windowso vi povas fari tion nun. Ĉar post Linuxo, post en la interrete poco, la mondoj devas komuniki unu kun aliaj. Windowso kaj Macintosho. Do tio okazos en la naŭdekaj jaroj. Tio mi volas substreki. Do, mi venas je la fino. Kiu mi volas diri? Jes, ĝuste tio efektive estis la lasta rimarko. Kiu estas la efekto de interreto? Kaj vi ŝuldas la tute aksesaĵo to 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 al Tim Berners-Lee. En CERN, esplorte centro de Ĝenevo en la 1990-aj, kaj tio ŝanĝis la tuton, ĉar ili devas komuniki. Pro tio vi povas havi la sama softwaron en multaj platformoj, oni diras nun, sed estas operacioma sistemo, fakte. La operacioma sistema mondo finiĝas efektive kun la tutera teksaĵo, ĉar pli gravas, ke vi povas aliri al la reto. Pli gravas, ke Edmond, kiu uzas Windowso, povas legi mian dokumenton, kiun mi produktas per Macintoŝo. Do tio estas la grava celo, la komuniko inter la komputiloj, ne plu la operacioma sistemo. Kaj pro tio ili devis ŝanĝi la politikon, ĉar oni pagas ankaŭ Linuxon, kaj efektive nuntempe, se vi estas ne estas programisto, ne tro gravas kiu sistemo vi uzas, ĉar la nura afero estas ke vi povas komuniki la formatoj. Kaj pro tio la formato, ĉu vi komprenas la vorton formato? Eble ne. Dosier formatoj. Ekzemple Doc estas de Microsoft. Tio estas de OpenOffice. Tio estas de Word. Rotofo estas ĝenerala. Kaj Podofo estas por printi. Mi restas nur je la dokumenta formato, la dokumenta formato. Do, ne gravas ĉu vi uzas Word aŭ ne, sed ĉiuj povas savi en aliaj formatoj. Do, bonvolu uzu.
malfermai formato nella ferma. Ne trudu alla lia e la besono usi malfermitan fermitan sopvare. Chi mi devas comunichi via documento? Se vi devas nur comunichi por printado, che vi ne volas iri e la cosmaro della cappello, sendu un po' do form per la retto. Yes, po do form, yes, portebla documenta formato. Odo do estas open malferma documenta formato, a oveblo odo form in memoria scandomo, se vi devas usi open office. La problema è che Word e OpenOffice non sono congruenti, che do usi rotofo. Vi attento al tio, eletto, attento, ne farò tio sentire, attento alla bisogna della lia e poi. E del messaggio, ci vi posso leggi doc, ci vi posso leggi odotto? Demando un tavolo, tio è sul mondo in un. Ne penso che via computilo, via liro all'informatico, estas la unura. Penso al congruo penso al comunicato alla lia. Più è la grande novaggio della naudeca iaro. No, più è il mio messaggio se vi volate alla fine. Se effettive, io mi ne parole spri Google, cari Facebook. Più è di nuovo la prima generazione. De acquisto. Oh, mi vuole solo dire due, però se vi permessa qui minuto il post la deca per dire. Buclo secca la inducta voglio, grande in statistica in per search motore, statistic base in datene, grande in datene. Cai, l'idea idea è estas, mi ne pagas. Ne petas pagon por mia servo rekte alla usantoi, sed mi starigas reclamoi. Exemple, la reposto Gmail. Mi ne pagas por usi Gmail, sed li havas reclamoi. Do, vi, la usantoi nun, estas varo. Mia tempo sur mia computilo, estas varo por mi. Mia tempo sulla computilo, estas mono, valoras mono. Scio tion. Quien vili diras tio esas mal sen paga. Yes, cae ne. Se vi ili ne rectas de vi monon por usi servon, exemple rec poston, tio signifas che vi atento alla reclamoi, vi estas vendita e kiel varo. Ne recte. E vi ne scias la preson, vi ne scias kiel vi vi valoras. Ciu tio. Cae es pli grave en Facebooko. Ciar Facebooko, kiel vi elias Facebooko, vi donacas cion al ili, cion copyrighton, den kio vi metas en Facebooko. Ne esas plu via. Se vi scrivas ion, esas li. Kio esas la subscribo de via contracto? Vi legu la contracto en anto subscribi. Mi acceptas, clac. Ne, legu. Poste, decidi. Ciar tio efektive. Estas tio magista. Sed ciui homoi fares tion, ciui sias cion da homoi partas en Facebooko? Februaro 2012. Occe, guarde, vi milionoi! Guarde, mil milionoi, plio la tutta Europa unio ca un sono, une. Estas granda stato? Tio estas vera grava afero. La punto estas che tio Facebooko giardenigas circaubaradas la reton. Ciar se vine partas Facebookon, vine raitas atingi la rezulton. Tio estas la attacco al Google. Google dona senpage la rezulton della search motoro. Facebooko starigas muron. Mi può dire che Dio è la grande bitmuro del sonno. Ci tie è la stata bitmuro di Cinuio. Grande bitmuro di Cinuio. Mi sia schiami retumas ni è stata scontrolita.
sed effettive tio estas clara afero. Ili diras al vi, se vi venas al Cinujo, vi controlas vi. Vi pos accepti au ne, veni au ne. En Facebooko tio estas tuto, ili ne diras tion. Sed estas preskaŭ la sama. Kiam vi eniras Facebooko, vi estas malanta o granda bitmuro. Do atentu al tio. Tio estas la nova fenomeno. Interreto ci pli kaj pli gravas kaj ĉiam oni klopodas kontroli ĝin, starigi ĉirkaŭ barojn. Kaj mi esperas ke ĉiam estos hakistoj kiu volas defendi nian liberecojn. Ĉar estas vere tiu hodiaŭ ni vidis, ĉu ne, la du kontraŭstaraj vidpunktoj, etikaj vidpunktoj, la hakisma vidpunkto kaj la komerca vidpunkto. Kai ne ŝanĝiĝis efektive poste. La nura afero kiu ŝanĝiĝis estas ke oni devas ne plu havas la eblecon ne fari tion, devas komuniki unu kun la alia. Eĉ la entreprenoj. Tio estis la granda gajno de Richard Stallman. Ĉar eĉ Microsoft kaj Apple devis komuniki unu kun la alia. Do, mi dankas, vere kore dankas vin pro partopreni ĉi tie. Mi scias, ke kelkaj el vi flugis la duonon de la planeto por sekvi tiun kurson kaj mi neniam forgesos vin. Vere, dankon. Ankaŭ ne ĉiuj dankas al vi pro vere gajna prelegado.